السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Handani, linu tsi bundjiliyo lahe ma retraités. Haukaya ngaridjuwao enamna riliyo sisi, hawasi kaudja djirongozi. Sha ridahiki ye média wadje pvanu, wadje wareleye ezidjo ulawa pvanu, uhusu emihima iriremao, ili ye entsi kamili, no walo pvondze wazidjuwe. Haizo, ngaridjo andisa omonano hatru unu, handani, hawonesa udziro wa maesha na akiba uremao entsi yahatru. Harimwa udziro uwo, uwo ndo wakati ikao emadhwamana wahatru wakantsi warirehitswa, waritimizi. Haukaya karidjaudjuwa izo wafanya, no wandru walawe harimwa ze taabu zinu, na hususwan ema retraités. Djeka rizidjuwao sontsi pia. Sisi ma retraités, ngasina arriéré ya mezi miraru ya nyongoha. Usiku wa leo inu. Karindjia octobre, yapvo nge lazima nde randiso wane. Harimwa situation hama ndiyo, riwono ukaya karina stahamili. Rikena muyo, utsona ritimiziwa djau djau. Pvwatsina ukaya ridjuha rishemeza. Hau ramba nkodo. Walo uho waishia waridiriki pvao. Haizo, sisi, ma retraités wakati rilo nuwo pvanu, ngasi wandru watimu zihwi ziraru. Takriban. Harimwa ezihwi ziraru ikao sisi nde ma retraités rilo nayo harimwa zisiwa zahatru. Basi msha, pension hawo, ngapvo wandisa 1800. 8000 par mois. Yadja dunga yapvo 13000, 2600. Wapvo nge wadjuwa amba ukaya si madjaleo, nirambilwa ukaya ngasina mbapvi idjo ushinda ile ntsu ndraru. Haizo, rihimi pvanu leo ha ushemeza ukaya zintsi ndrongoo za lazimu, ze ndrongoo zinu zilazimu zikaze kifundi ngohi. Epvanu zinu, ezinu zidjadje leo, ye faillite yahe système inu. Sisi ye dhwamana mdzima, ridjuwao, rimonao, rimwa indexeo, le ministère des Finances. Haukaya e caisse de retraite, ye président wahayo, le ministre des Finances. Le ministère des Finances. Yeye nde président wahe conseil d'administration, ne conseil d'administration, yo nde ikao nde lazimu igouverner ye caisse de retraite. Ne président ndaye. Apvo nge mashtaki yahatru yanu, si hwandza rende harumwa yeye, rende riyatekeleze. Na wende mwinyi yo sha yo uritawa, uritawa. Eze ndrongoo zinu mana zatsundra solution za barindi. Ngapvo d'abord incompétence yahawo, ya ministère des Finances. Wono ujadari wahawo, no ufudhuli wahawo, no manque de respect harumwa ma retraités. Ye arrogance yahawo ketsina mpaka. Eka ngarandzo ritekeleze ze ndrongoo zahatru za ma retraités. Hauka wo ritawa. Ola ya hima ya lazimu, ya idai, ya kendasi, basi ndo ko hima hari tsoza adabu. Hari bunguwa. Hari rendo wandru tsi hindru. Haizo, ngarimwambiyao ukaya eze twabiya mbi, e ministère des Finances inu, warifanyao usoni mwa ma retraités, na ikaze kifu dingohi. Na ikaze kifu ngasi wanadamu, rilo na dhwamana, rarumishiha harumwa entsi inu, maha na maha, rawatrendeya. Baishe pvanu ndapvo wadjo kahudji. Sha iho ngwaonao kahule. Hauka kwatsandza waswili pvanu. Haya. Fi amanillahi wa rasuli. Apvo nge, ye refus yahe ministère des Finances ya utsaha rihundre solution harimwa ze ndrongoo zinu, ngiyo mbenufu, na si ngasina ze ni shahidi pia. Ya handani, ministère des Finances, zitabu zinu zandisa 2019. Ou descente dans les enfers. Yahe ma retraités. Yandisa 2019. Sha ye point culminant yahe ze ndrongoo zinu zandisa 2020. Zandisa 2020. 2020, nu pvwafanywa action zindji. Handani, randishiya président de la République. Rika umu alerter ye situation de déconfiture ilo na e ma retraités. C'était le 20 juillet 2020. Le 8 août, président haridjibu. Le 8 août, haridjibu. Haramba uka ahundre barua yandzihwa ni madhwamana yahe ma retraités ya association. Harenge acte. Na inguwano, eze ndrongoo izo zibadilihe. Haraka ukaya, ngwendo ya contacter ma concernés, wahundre shawiri, haraka yaheze ndrongoo zinu. Ama, ulapvo hata pvasa inu, he mbwambwa, koyaona koyaishi. Za pvili, waka un agent yahe ministère, yahe caisse de retraite, hadjiporter partie civile, haporter plainte contre le ministère des Finances. Wakati uwo, c'est Chehani. Uwo, wakati, uwo kadjaka utsaha kerifungulwa, waka yatsoka ulikadamiza. Handani. Haukaya ukadjaka handza tsatsu ishiya hau yarione. Nawe ze solution zikaya, rimproposer. Sha haruzishiya zilika, tabe sana tadjala we yapvo. Kadja parwa mwambe yane mihondo pvi, hau yatsaha yadjuwa ze ndawo na zitsohende. Na wende yaka président wahe conseil d'administration wahe caisse de retraite. Halawa yapvo, ne tarehi mbi iyo, tsena mbi, haukaya, ewe mbi yahe, ukaya, yatsoka uripvunguwa. Kadjaka uriwona pvala uriwaza. Yedje ke ngurishidiyo. Wadja wa pvili, Kamali. Uwo hatsodaya, hamba mndru natsi mparo, ba ngutsodjo téléphone waye. Mnyezi Mngu kun fayakunu, alhamdulillah rabbil alamina, kadja muhantsi yapvo, wakati mwindji. Amtowa donc ye katsudjuwa, ke caisse de retraite ngiyo hau kayitsi. Rilawa yapvo, wadja we ijuzi. Raonana na sinaye, Le 8 août, ba nde 8 août nirwawa. Riwonana na sina ministère des Finances. Halahiki DPG. Halahiki directrice wa caisse de retraite. Pvwake madhwamana wa caisse de retraite. Eza lawana pvo hindri. Eza lawana pvo ya DPG, haraka avant toute réforme, mwende mwangaliye mrésolve ze questions urgentes zahe ma retraités. Pvatsu, kosi malaba, nde rilala riruwa. Ngarisongo ulindo usiku udji. Rambile bwaka ngatsa inu yahila mezi miraru. Riridi hata ridja hunu. Rimuzisa, riparwa hunu direction. E direction nda wa, ripveshewa mdzima watsutosha. Mdzima watsutosha. Wahindri dwa ntsanu. Ramba kaya sisi ma fonctionnaires karitsu urenga. Mtsiritiniye harumwa compte, mtsikantsi pvanu, ndo riteza sheri, ba intsi ndekeni mwambilwa, mwambilwa mwende mwa régulariser ze situation, halafu le djawabu lapvo, ndje mripveshe nusu ya mwezi. Nusu ya mwezi. Nopvo ka mwezi ukutsoka utimu, yo nusu. Hadja baki yapvo ne ze 190 millions izo no, kosi hata handiso pvua. Karidjaziona na mali. Rudwangaliya, ridja yapvo usiku. Kweli ko usiku rikana usiku. Ridja yapvo. Rimwambiya ka nde dhwamana wa caisse de retraite, de direction, haukiza ndrongoo zinu zambilwa, hukaya pvo, mwono, kamdjazidunga. Sha mnikuwa sho ndo mbini, kamdjashizhumiya. Mrantsi wa hata ukaya fikiri kapvo, e trésorier ngutsodjo udjusa ka be katsanu mapesa. Kudja kamdjazidunga. Nyi madhwamana. Nyi ma incompétents be caisse de retraite. Kamdjafanya hazi hanyu. Bo direction yahe caisse de retraite. Kamdjazifanya. Haya. Karidjaisa yapvo. Ridja pvasa inu. Ngasi pvala pvapvo. Ridja ipvanu pvapvo. Na pvo ze solution. E ministère des Finances. Ngwaonizo. Wakanizo. Riwambiyazo. Sha kapvatsi wazitamanani. Riwambiya ukaya ngapvo arriérés za cotisation zilo caisse de retraite, zilo trésor. Montant ya 6 milliards. Iyo arriéré yahatru ya caisse de retraite zatsu versewa ne sirikali. Na pvwafanyiwa ndziya, pvwafanyiwa subvention, hayina mwezi, ilo subvention no lipvo wandru. Ewa rishiliya. Hau wadjuwa ka pvanu ngapvo wandru walo na moyo. Pvadjazifanya. Riwambiya ukaya eze réserve zilo naye ye caisse de retraite. Iho trésor, hauka ye compte yahatru domicilié au trésor. Hauka inu autonomie administrative et financière ya caisse de retraite, inu ya ndrabo. Haukaya, eka ngwaona, ilo na autonomie administrative et financière, yapvo wao ngwaona ze nafasi, wahundre mapesa yahao, wayarumiye namna wandzao, pvatsina udonner avis, wademander avis ya sirikali. Itsini namna iliyo. Donc, waushi. Ye autonomie administrative et financière. Donc, kayari ngapvo agent comptable, u remplacer directeur du budget wakati yakao. Ngapvo directeur u remplacer trésorier wa yadoka. Iyo mbatwala sha iyo tsi autonomie administrative. Parce que kakana autonomie administrative et financière, wadjokana ze nafasi zahao, warilipve, wadépenser, e namna wandzao. Sha, kwadjadjo lubaki, wodji ndaida mba pension yahe ma retraités wa privé, warenge wa assurer fonctionnement yahao tsena. Haukaya walipvao. Yinu watsina msaada wahe sirikali. Yao nde mapesa ya retraite yala kalazimu rilipvwa. Wao ndo watoao, walipvi, wadjilipvi, wafanye zarama za maendeleo, yahe caisse de retraite. Iyo tsi haki. Na wani si wenye mapesa, ngarifao pvanu. Zo za hadani. Donc, rwambia warenge, wapvize ze réserve, zilo liquide. Warende liquide, ze réserve zahatru zilo au trésor, watsanganye walipve wandru, tsi namna wazifa. Donc, yapvo, waka solution zindji, zindji, zindji. Rawambia ya wasoulager. Wazidunge she taabu, karidja paro shinda raonana nao. Pvala rawambia ndrongo. Hauka kwadja kandza, kwatsuandza ze ndrongo zinu, za ma retraite zinu, zitsofubulwa mahali. Haizo. Leo, kantsi pvanu rwambie. Kaya. Ze revendications zahatru zilo immédiates yapvaha. Ngizo ndraru. Ya handani. Ize pensions zahatru, ze arriérés zahatru, nazitolwa pia. Redjei rike sawa no wandru mahala ridjo kabisa na sino wandru apvaha. Tsidje ridolipvwa mwezi mdzima, ola lipvwa ola, ba hata waritsambeza ma retraités. Wari ngapvo wa privé, ngapvo wa code du travail, ngapvo ma parlementaires, ngapvo wa ndini. Wanu ngwa hunu, wetsanganya, eyo ngasi sisi tudjo kama retraité. Weyi yadjwambilwa ngulipvwa, waye ikatsulipvwa. Ukutsola kaisho ibutala. Ewo tsi mtsambezo. Eyo gestion hindri. Eyo épicerie hindri. Watsukana wana dahoni. Ngo wa lelo, wadjwambe ka woyi ngamundru yekola shisha wene ntsuhulipvia. Aibu. Ha? Izi djo kiri ndahu. Ukane wana ngo lelo. Udjwambe kaya wewe ngamdjo pvaza siri na sha wamupvazo ikoyi. Ndapvo narenda. Ha? Donc izo, zo tsi ndizo riwambiao. Namfanye, nawafanye, ze revendications zinu zahatru zisatisfaisewa, rike mado wandru rudungana na sina, e majeshi, ukaya ndo radungana na sinao, ba hata leo, alhamdulillah rabbil alamina, karidja waona pvanu, ko kwadjalipvwa pvao. Apvo nge leo kwadjadja waritabisha. Ngwao wamendasi. Ngono. Apvo ngeye, ngasina mdzima apvo haritsuo ya pvapvo sha wamla ya djari contrôle. Non. Ngono. Yele ya. Ya pvili, harandzo rindjiye harimwa emalipvo ya hayina usiku, ya hayina mwezi yaho wandru. Eka ze arriérés zitolwa, ridungane no wandru rangu sa iyo ridolipvwa. Hamahale. Hamahale. Militaire, retraité. Militaire na retraité. Nge fonctionnaire. Fonctionnaire. Yo ngatsoka d'accord ya. Shatwali. Eya raru, ngaritsaho revalorisation yaheze pension neze indice, haukaya hayina hali. Emaesha yaliyo pvanu. Mshahara wa retraité, pension ya retraité ketsi 8000 na 13000. Ala kula hali. Ala kula hali. Wakati ikao, eze ntsi kamili, zontsi pia za dunia. Omuhimu wahao, ndo wana, ile ma retraités wahao, wakane maesha mema, wake harumwa sitara, wake harumwa zoko pia. Basi hunu, wao ngari waripveha à la guillotine, arine rapule zitswa zontsi pia. Voilà. Apvo nge imagine. Ewe imndru, ulo na 8000, udjoka uhula kilo ya irewo, ha 5000, na 2000 ya ntsohole. Ehe. Ye ya Rabbi, uwo ngina moyo. Ha? Ayo siku ndzima. Apvo nge namtafadhwali. Ba yao nde madai, raka udjariya tsahe, riangaliye. Wanu walo ne mishahara, eze pensions zilo hambwani. Ngaridemandeo wafanyiwa mesure d'accompagnement. Yo sirikali ngodjo udjuwa. Ele wo tsamba ukaya ngwa subventionnéo ma boulangerie, ma boulanger, omkate utuse, Nge pvanu wanu wangodjo kwahulwa ni ndo, woko wendji wa kwatsina edini. Eka mna walekeza wodjo djuwa hulwa mbo nkate. Sha ngamsubventionnéo nganu, d'accord. Enganu yetso ndwa bitsi. Mwana, sha mkate wo uhulwa. Yo wadjo kwahula ndawa, uko wendji ndo watsone maesha pvanu. Apvo nge iyo, iza raru, rakautsaha, apvo nge leo rikaudja rilahe. Ye caisse de retraite. Sisi karidjahima pvanu rido hamba eze taabu zahe caisse de retraite, izo tsi zahatru. Izo nge zinu wenyi zo wadjo lazimu waziwanidiye na kwatsuziwanidiya. No nde direction yahe caisse de retraite. Karina warongoleya, hauka udo lazimu wahime. Waridaidiye no kwatsuzifanya. Wanu, apvo nge, rangu leo, inu avertissement, mtsiruone karidja pvanu, haukaya pvanu, karidja djishinda ribire hunu. Sha rambiye wale iho, he maesha yaliyo, o 3500, mdje hunu, mredjeyi. Na mkeradhi, wadjoka pvanu, rimrongoleni. Ba kamna ushinda udja hunu piya. Ina mna mtabihao. Omahala mliyo. Apvo nge sha ngapvo usiku. Udjoka uwapara. Wasihe piya. Wadjo nda rapare. No rurenge magari yonde warenge ridje rikentsi. Ritimiziwa pvwadzima sontsi piya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nao wa Mwali na Ndzuwani, wa uharimwa le bundjilio linu, inu ngiyo na national, sha ye mouvement d'envergure nationale, ridjoka wi préparer, iyo raka ritsika.